Saint-Malo, bâti sur la mer et clos de remparts, semble, lorsqu'on arrive, une couronne de pierres posées sur les flots dont les mâchicoulis sont les fleurons. Les vagues battent contre les murs, ou, quand il est marée basse, déferlent à leurs pieds sur le sable. De petits rochers couverts de varech surgissent de la grève à ras du sol, comme des taches noires sur cette surface blonde. Les plus grands, dressés en rang à pic et tout unis, supportent, de leurs sommets inégaux, la base des fortifications, en prolongeant ainsi la couleur grise et en augmentant la hauteur. Au-dessus de cette ligne uniforme de remparts, que çà et là bombent des tours et que percent ailleurs l'ogive aiguë des portes, on voit les toits des maisons serrés, l'un près de l'autre, avec leurs tuiles et leurs ardoises, leurs petites lucarnes ouvertes, leurs girouettes découpées qui tournent, et leurs cheminées de poteries rouges dont les fumigons bleuâtres se perdent dans l'air. Tout alentour, sur la mer s'élèvent d'autres îlots, sans arbres ni gazon, sur lesquels on distingue au loin quelques pans de murs percés de meurtrières tombant en ruine, et dont chaque tempête enlève de gros morceaux. En face de la ville, rattachée à la terre ferme par une longue jetée qui sépare le port de la pleine mer, de l'autre côté du bassin, s'étend le quartier de Saint-Servant, vide, spacieux, presque désert, et couché tout à son aise dans une grande prairie vaseuse. À l'entrée se dressent les 4 tours du château de Solidor, reliées entre elles par des courtines, et noires du haut en bas. Cela seul nous récompensa d'avoir fait ce long circuit sur la grève, en plein soleil de juillet, au milieu de chantiers, parmi les marmites de goudron qui bouillaient et les feux de copeaux dont on flambait la carcasse du navire. Le tour de la ville par les remparts est une des plus belles balades qu'il y ait. Personne n'y vient. On s'assoit dans l'embrasure des canons, les pieds sur l'abîme. On a devant soi l'embouchure de la Rance, se dégorgeant comme un vallon entre de vertes vallées. Et puis les côtes, les rochers, et partout, la mer. Derrière vous se promène la sentinelle dont le pas régulier marche sur les dalles sonores. Un soir nous y restâmes longtemps. La nuit était douce, une belle nuit d'été, sans lune, mais scintillant, des feux du ciel, embaumés de brises marines. La ville dormait, les lumières, l'une après l'autre, disparaissaient des fenêtres, les phares éloignés brillaient en taches rouges dans l'ombre qui, sur nos têtes, était bleue et piquée en 1000 endroits par les étoiles vacillantes et rayonnantes. On ne voyait pas la mer, on l'entendait, on la sentait, et les vagues se fouettant contre les remparts nous envoyaient des gouttes de leur écume par le large trou des mâchicoulis. À une place, entre les maisons de la ville et la muraille, dans un fossé sans herbe, des piles de boulets sont alignées. De là, vous pouvez voir, écrit sur le second étage d'une maison, ici est né Chateaubriand.